Rydyn ni I gyd yn cynllunio. Mae cynllunio'n bwysig. Mae'n gosod eich gyfeiriad ac yn eich helpu I wneud penderfyniadau. Yng Nghymru, rydym yn cynllunio sydd rydym yn defnyddio adnoddau a thir ar hyn y rydym ei wneud gyda adeiladau a lle rydym yn ei adeiladu. Pan fyddwn yn creu cynllun, rydym yn meddwl am y canlynol. Be sydd yn cefnogi cymunedau? Pa ardal sydd yn gallu ymdopi gyda newid? A sut gallu bethau cysylltu? Rydym yn gofyn ni'n hunan, a fyna gwellau bywydau a lles pobl? A fydd yn hyrwyddo iaith a diwylliant Cymru? A fydd yn lleihau carbon ac yn gwarchod yr amgylchedd? Rydym am bawb I fod yn rhan o'r cynllunio, oherwydd pan rydych yn byw mewn ardal, rydych chi'n gwybod beth mae pobl angen a beth sy'n gweithio. Mae'r cynllunio yn gweithio orau pan fydd pawb yn cymryd rhan, oherwydd mae'n helpu adeiladu lleol sy'n gweithio, sy'n tyfu, sy'n ffynnu. Yr enw a rhoddi arno ydy creu lleoedd. Felly, gadewch I ni edrych ar gynllunio eich cymuned a chi.